Emilia debout. Qu'est-ce qui se passe? Quoi? On est déjà le matin? Oui, allez, il faut aller manger. Il faut aller déjeuner. J'arrive. Emilia, tu n'as pas soif? Non, je n'ai pas soif. J'ai surtout sommeil. Pourquoi? Bah parce que tu m'as réveillée. Désolée, mais il était tard. Oh là là, je vais regarder la télé. Tiens, moi aussi.